clair de lune. Quand au zénith trôna la pâle nébuleuse, quand tout devint muet sous le ciel étoilé, dans le passé fatal que le noir chagrin creuse, à l'œil de mon esprit quand tout se fut voilé, entre les barres abruptes du sombre défilé, où passaient les frissons de la brise berceuse, quand tout fut recueilli, la nuit mystérieuse, la nuit, la grande nuit sereine m'a parlé. Le jour éblouissant couvre à flots de lumière des vérités que l'ombre enseigne à sa manière, dans un rayon d'étoiles effleurant les sommets. Devant l'escarpement des rochers grandioses, la nuit du Saguenay m'a révélé des choses que le langage humain ne redira jamais. La brise qui soufflait dans mes fières voiles nous emportait toujours sous les doux rayons bleus, entre les monts altiers, les monts vertigineux, dont la crête tranchait, noire sur champ d'étoiles. Que tes fleuves si grands, ô mon pauvre pays, te fassent pardonner tant d'hommes si petits. Quel spectacle de force et de majesté grave. Comme ce mirage en le cerveau se grave, le mien l'évoque encore, nettement buriné. Là-bas, un banc de marbre argenté par la lune, posé comme un joyau sur la falaise brune, charme d'un gai reflet le triste Saguenay. Plus loin, le marbre pur en rose se colore, comme si la splendeur d'une ancienne aurore avait dans sa noblesse enfermé des rayons. Ailleurs, groupant leurs masses en épais bataillons, les amas de granit, au gré de leurs caprices, rapprochent leurs flancs nus sillonnés de ravins, escaladant le ciel de gradin en gradin, et le tournant subit des masques un précipice. Partout les rochers gris brunissent à fleur d'eau, au pied de la falaise, au détour de la crique, courant un ruban de fer où le flot magnétique, en troublant la boussole, a marqué son niveau. Je vogue glorieux dans un rêve de Dante, les mots qu'a devinés l'immortel Florentin, en trompant mon regard approche le lointain, par leur fronton géant que l'ombre encore augmente. Escarpés par endroits, ailleurs courbés en pente, ils masquent l'horizon de leur profil hautain, et, défiant le ciel que tant de gloire atteint, ils dressent leur stature énorme et menaçante. Pour affronter l'attaque inlassable du temps, en guise de créneau une forêt couronne, leurs murs fortifiés comme un cap bastillonnent. Mais ce rempart m'encercle, et je crois, par instant, que son immensité fatale m'emprisonne, comme en un bagne affreux construit par des titans. Dans sa profonde paix s'endormait la nature, au vent qui défaillait nous voguions lentement. Quand le souffle pesait sur les eaux sans murmure, au détour d'un îlot tomba complètement. Alors les exilés du vaste firmament, sur un rythme si doux agitèrent leurs ailes, que les soupirs de l'air à peine en ont frémi. Comme au soleil touchant les sveltes hirondelles, effleure le miroir d'un beau lac endormi. Ainsi le goéland fila sur l'eau profonde, en rayant de longs traits la surface de l'onde. Bientôt, se profilant sur l'astrale splendeur, deux falaises à pic dressèrent leur grandeur, au seuil de l'inconnu, sentinelle sublime. Elles veillaient le fleuve et dominaient les cimes. Le fraternel silence et l'oubli bienveillant guidèrent le canot vers les deux promontoires. À peine entrions-nous à l'ombre de ces gloires que la trop courte nuit pâlit à l'Orient. Les célestes esprits comme elles s'envolèrent, pendant quelques instants au zénith ils planèrent, puis vers un autre monde ils prirent leur essor. Ainsi j'ai remonté le fleuve de la mort.